Naridai haki zatru, ridai unafasi ya ili edja zinu zitsidjiri tsena. Nous appelons donc le peuple comorien à se soulever pour dégager ce peureux, ce lâche qui s'en prend aux plus démunis et sans défense. Il n'y a plus le droit de l'homme, il n'existe plus, il est bafoué. Mbaba Lukumani, o wakati wisa udja, mhara ya pvayinu, uwahe sala wa wandru piya ngwazambao, e abakisha, e hambwa msubuti na de diaspora ya hatru. E madhwalimu wala riwapva uso. Azali Assoumani na Assoumani Lamine wahuzu lesiwa la Komori la Mayotte. Aratsa fanye émergence. Zo ziripara Ndzuwani, remwa risikoza. Entsi yatru wandru ngwaula wawo hifa. Wasi Ndzuwani ritsodiva. Mdru tsina miadi wandru kwamnika confiance. Ajali ya Komori, de yatsongesa rahima pvanu. Azali adzihiurwa Komori. E raisi muyi harumwa e maraisi wa Komori. Yende mhandani, hata hadja hundre isimu yambwao Gozibi. Narifanye komba hata Gozibi yashe pvontsi. Ngapvo mze wahatru tsola, mze dhwalimu. Rawahimilia pvala rawambia ukana wo nde madhwalimu wangamize ntsi yahatru. Yapva uso, yambilwa ukana mdru ikao hatsuhe nguo mdru kantsi. Ne madhwalimu wala riwapva uso. Riwambia uka nyi nde madhwalimu mwangamize ntsi yahatru. Bahe mze fudjari uwo, dhwalimu, hasubuti hahundru nkalizi. Haripva uso hamba ukana we mbaba haho mwidzi. Tsika wandza nimdjibu pvanu, ndjaka handza nike Facebook ndore babuha, aka ngamdjoka mimi, e hali yahangu, mi kandza ndo babuha hata hale. Si wasasi handza rike harumwa ze action. Si ngaridjo do onesa sur le terrain, rewambie ukana ikao ngwa Komori, ngwarumia nvuu, bahi pvanu, Mnyezi Mungu harinike ankili yahatru, sha haridi harinika nvuu. Zanu ngazo pia nge bidi zirumilwa. Halafu mze uwo hamba uka mze wangu mwidzi. Tsikandza nimrongoze pvanu nimwambie ukana, mdru kamdjwa wandru, eka mdru ngutsaho yake mda wandru, mdru kamdjwa wandru. Ye hatsoka upva henda, sha kadjoka udjwa mze wahangu. Mze wahangu wo mdru ikao hafariki, nami ndjaka na timuizi mezi mfukare. Mze wahangu wo wandru ikao wamwenshi, wamba uka ye mdru yaka mdru mwema, mdru yaka fundi, haka usomesa, somesa wandru wendji. Wandru wendji wo unambia ukaya, pvatsinaye kwadjodjoka wasomo, wo ushu mshukuria. Ngapvo mdru mze wahangu, yaka unirongoza, yaka unika waswiya, hanambia ukaya, mze waho haka mdru mwema sha, fahamu, mze waho hawala mri, yapvo tsirenga umri uwo hudo zungula nuwo, wala mri wahaho. Apvo nge nde mana mimi leo nahima pvanu, niwanieze faida za wa Komori pia. Nahima pvanu namba ka ngamdjoteka mi tayari ntrenda muya hangu, she madhwalimu wanu mpaka riwatowe. E mze wangu hanika waswiya, hamba ka wala mri wahaho. Mdru kadorwa mri wa wandru, wezungulia. Hauka mze waho waka uparwa fundi Shami. Apvo nge wandru waka mwenshi wo umpara fundi Shami. Apvo pvaho nge bido pvaho wali mri wahaho. Apvo nge ngani mwambo mze uwo kaya. Eka ngutsaho yadjuwe mze wahangu, yapvo yadjuwe famiyi yahangu. Harola mze Mtsudjini. Na tsengale Mufti al-Akbar, Twahir bin Said Maulana. Wola mba yahangu. Yapvo mi kandza ndo djipvia sha leo, ngiyo ladhimu nimunisheni mbapvi. Nende yauzise, mze mba yahangu, Fundi Twahir bin Said Maulana yamuzise. Nende yauzise mze Djanfar. Ye mze Djanfari wo mdru hindri. Mze Djanfari, wo nde yadja, mwadja na Nyadombweni, yadja yazaya. Yadja yaza Rahmata Djanfari, yaza mwana beiti wa Djanfari. Mwana beiti wa Djanfari, yadja yazaya Farwata Mwinyi Hamza. Farwata Mwinyi Hamza yadja kauza mbaba hangu ya Mwinyi Hunzaya. Yapvo eka ngutsaho yadjuwe ye ahli yahangu, yadjuwe mze wahangu, na tsengele Mufti al-Akbar ngudjo mweleze famiyi yahangu. Hau yende Nyadombweni yauzise fundi Rifki, yamuzise fundi Rifki, ngudjo mweleze hali mbaba hangu kaungu promotion mbaba hangu. Yapvo nge ngamdjo unsamihi ba tsirenge mna wakati mwindji, hauka ndjaka handza nike mle. Ndo tsokaya, sima ero sontsi, Nariwane ze mbwana zinu, hata ritsiledjeze, e madhwalimu wala, wana uredjei mtsena, ile nde phase 2, sheke phase 3, iritsegelea, na iya Azali ngudjo roha Komori, apvo ngena musami, batserenge wakati mwindji. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba, mwananyasi Mbaye Tambwe. Ngarishukuriao, karina uka wale kwezi watukufu. E barnamaji ya leo, ndo wenesa ze nvuu rilo nazo, ya uka e mabadiliho yasa yandisa. E mabadiliho wanama yasa yandisa, hauka waka ufikiri kwamba wana nvuu, wadja hundru ka kwatsina hata mba nvuu inu. Haizo ntsi ya Komori leo, ilemha, ye diaspora wayilemha. Ngaritsahao, o Wakomori wontsi pia, wadunge ze ndrongoo zinu, hauka kaitsi hule, kaitsi hule ze ndrongoo zinu ngazidjo badiliha. Ngaridjo tsaha wananyasi walo na ye zombo zinu zendesao, warinike le djimbo la twaifa. Hauka sisi mawatwani wa kweli, mawatwani ikao leo rihimi pvanu, karitsusaidiwa sha ngaridjisaidiao, no watwani wahatru, wo watwani wahe ntsi, sha tsi watwani wa widzi, tsi watwani wa ufitina, tsi watwani wa umenya, sha watwani wahe ntsi ya Komori, ya udjafi ye ntsi ya Komori, Wakomori wakane maesha bora, iyo nde sha tsongeza raroha rahadja pvanu leo, ngarambiao Azali. Ngarambiao Azali no wandru wahe wadjuwe ukaya ye Komori mérite mieux. Ye Komori mérite mieux. Ye Komori yaho na zidjana wa Komori walo hunu wadjo handza wa rentre ndo lekeze ntsi yaho. Ikao ngu imenyo. Nasi ngaridjihudumuo ha ulekeza ye ntsi harumwa mipango yontsi pia ya kisharia, harumwa mipango ya wendesa daula, harumwa mipango ya gouvernance. Haizo kwezi, narike hashiri, ripange ye maudu, yo nde ilo muhimu. Narilele le djimbo la twaifa kwezi. Ya masiwa. Vive les Comores libres. Ngamparo e mwanama Farhan Athouman yadje yafanye ye discours officiel yahatru. Mwanama Farhan, karibu hunu. Assalamu alaikum. Déjà, avant de démarrer le discours officiel, j'aimerais avant tout remercier toutes les personnes qui sont présentes, toutes les personnes qui ont répondu présent depuis le premier acte jusqu'à aujourd'hui, 18e. Je remercie avant tout les organisateurs de Paris qui sont là, qui se battent matin, midi, soir. On les voit dans les aéroports, on les voit ici même, on les voit dans les bureaux, ils ne dorment pas. Certains ne voient même pas leur famille. Ils se battent pour le pays. Je remercie également, même si on ne les voit pas tout le temps, mais ils font également beaucoup en communication, les Oufari et les Braves. Je remercie aussi surtout toute mon équipe, l'équipe d'Oissam et de Don Issam. Lève la main, s'il te plaît. Les Mabedja. Liaou, t'es où, Liaou ? Mabedja, lève la main, s'il te plaît, qu'on te voit un peu. Je remercie les filles qui sont là-bas, Zaytoun. Hello, Zaytoun, s'il te plaît, lève la main, qu'on te voit. Enfin, toutes les filles, venez, venez, venez devant moi, s'il vous plaît. Venez, venez, s'il vous plaît, venez. C'est eux, Inch'Allah, Ta'ala, qui vont porter les Comores demain. Mais pour ça, il faut leur donner de la force, s'il vous plaît. J'arrive pour les notables, Inch'Allah ta'ala. J'arrive pas. En tout cas, merci à vous. Je vais enfin commencer. Restez là, ne bougez pas, s'il vous plaît. Il faut qu'on vous voie un peu. Parce que c'est aussi important de rendre à César ce qui appartient à César. Je vais commencer le discours. De son coup d'État électoral, le putschiste et dictateur Azali Assoumani a muselé la population, supprimé toute forme d'expression et d'opposition. La Constitution et les institutions ne portent que leur nom. Les observateurs internationaux, notamment l'Union européenne et l'Union africaine, s'accordent tous à dire que les élections sont tachées d'irrégularités. En langage courant, mes amis, cela signifie que les élections sont truquées. N'ayons pas honte des mots. Devant ce désastre sans précédent de l'histoire des Comores, la diaspora s'est levée massivement, pacifiquement et dignement pour porter le drapeau et la voix du peuple comorien. Nous sommes la voix des sans-voix. Contre les insultes, les brimades, les intimidations et les menaces de tout genre, la diaspora a tenu bon. Elle a bradé tout cela en manifestant tous les dimanches à Paris, Lyon, Marseille, Nice, Le Mans, Dakar, La Réunion, Genève et d'autres villes encore, pour s'opposer dignement et exiger avec force l'état de droit aux Comores. Le 19 juillet 2019, l'ensemble des forces démocratiques de Paris et ceux des autres métropoles ont organisé la grande marche contre la venue et la réception du dictateur en France. Ce fut un succès de par la forte mobilisation, de par sa bonne gestion de son organisation, de par sa portée percutante. La marche, oui, la marche avait des objectifs. Trois objectifs. Un, démontrer ce paria d'Azali Assoumani aux autorités françaises et au monde que la diaspora est déterminée à mettre fin à la dictature. Deux, que la France a tort de légitimer un État paria aux Comores. Trois, le peuple comorien se bat et veut un État de droit maintenant. Nos sacrifices et notre détermination ont porté le fruit. La diaspora vient d'emporter une première grande bataille décisive. En effet, après avoir réalisé son œuvre funeste, ce tyran qui est Azali sans foi ni loi, assoiffé de pouvoir et d'argent, a cru pouvoir venir s'apavoiser en France et par la même occasion piétiner la diaspora comorienne. Eh bien, il n'a pas été déçu de son voyage. Ce dictateur orgueilleux et complexé a eu l'accueil qu'il méritait. La diaspora lui a dit : non, non et non. Vous n'êtes pas le bienvenu, vous n'êtes pas digne de fouler le sol d'un pays démocratique. Et la diaspora mérite beaucoup mieux que ça. Chers patriotes, celui qui se prend pour l'homme fort avec toute sa bande de malfaiteurs qui terrorise, emprisonne et tue sans procès aux Comores, la vaillante et glorieuse diaspora de Paris les ont mis sous contrôle. À la veille de son arrivée, je parle de Kiki, quelques éléments malfaisants du système ont été repérés dans notre ambassade à Paris. Instantanément, la diaspora s'est rendue sur place pour leur signifier qu'ils sont personnes non grata. À cette occasion, l'homme de main de l'ambassade et gendre du tyran a déboîté l'épaule d'un valeureux combattant de la diaspora, mon frère et ami Liaou, connu sous le nom de Mbaye Toboy. Toboy, exactement. Toute la diaspora manifeste toute sa solidarité et sa sympathie à ce courageux patriote. À ce sujet, une plainte a été déposée contre ce bras armé du régime. Et pour couronner le tout, les autorités françaises, conscientes des conséquences néfastes induites par ce paria, elles lui ont assuré un accueil a minima dans le but de lui faire signer des accords dont on ignore quelle est la contrepartie comorienne. De son arrivée, celui-ci qui se prend pour le grand Manitou des Comores a été vite caché dans un petit salon de l'aéroport Charles de Gaulle par les autorités françaises. Prévenu de la présence massive sur les lieux de la vaillante diaspora, il apprend dans la foulée que le préfet de Marseille ne veut plus le recevoir de peur de perdre l'électorat comorien. Un dur appel à la réalité pour ce dictateur. Arrivé en catimini dans un grand hôtel parisien, il a été hué copieusement lors de son passage, lui conduisant aux Invalides pour rencontrer le président élu Emmanuel Macron. Ce n'est que le début de son cauchemar parisien. Le lendemain, le dictateur a dû se rendre compte du changement du régime, car de façon intermittente, du bruit accompagné des huées résonnait au bord de l'hôtel. Le clou fut jeudi matin lors de sa rencontre avec le MEDEF au rond-point de la place Joffre. Son petit cortège a essuyé des sifflets et les huées de la diaspora présente. Le petit tyran, effarouché et agacé, s'est plaint auprès de la sécurité française. Cette dernière, les autorités françaises, cette dernière a rétorqué au dictateur : Monsieur, ici, c'est la démocratie. Ici, nous sommes en France. Ce dur rappel de démocratie a provoqué une telle allergie qu'il décida d'écourter son cauchemar et partir le 26 juillet au lieu du 2 août. En moins de 24 heures, celui-ci qui méprisait et insultait la diaspora vient de perdre la bataille morale. Comme d'habitude, il préfère fuir, affronter son peuple, qu'affronter, pardon, son peuple. Comment tu peux prétendre être notre président et ne pas avoir le courage de venir t'expliquer devant ton peuple ? La réponse est simple. Tu n'aimes pas ton peuple en réalité. Tu veux juste des sujets pour les opprimer, les oppresser. Le tyran cachetier avait rêvé de faire le faux imam dans une des mosquées parisiennes. La sécurité l'a informé de l'accueil qui lui serait réservé par la diaspora. Il s'est alors dégonflé. Nous reconnaissons toujours en monsieur le colonel Azali Assoumani Bonaher comme qualité cardinale son courage, et l'histoire ne manque pas d'exemples le concernant. Ici, c'est la démocratie et la diaspora entend l'exercer. A oublié de lui dire son fatoche et bourreau ministre de l'Intérieur, Mohamed Daoud alias Kiki, qui a dû se cacher lui aussi pendant son court séjour, car en France, tout est sous contrôle, n'est-ce pas ? Le tyran, ce tigre en papier, s'est envolé comme un voleur en catimini. Est venu pour aller terroriser ceux qui ont peur de se faire tirer comme des petits lapins. Nous appelons donc le peuple comorien à se soulever pour dégager ce peureux, ce lâche qui s'en prend aux plus démunis et sans défense. Enfin, le système et son tyran sont faibles. Nous avons eu la preuve. Maintenant, la victoire dépendra, pardon, de notre détermination et de la conviction, pardon, que chacun d'entre nous aura. Chers patriotes, aujourd'hui, c'est le 10e acte, 18e acte. À ce jour important, il se doit de dresser un point de parcours dans notre lutte légitime. D'abord, toutes nos manifestations sont reconnues par les autorités de ce pays comme étant pacifiques et populaires. C'est la preuve de notre dignité et de notre maturité. Ensuite, non seulement elles se font partout en France et à l'étranger de façon continue, mais en plus, elles mobilisent toutes les catégories et toutes les couches sociales de la diaspora. Cela démontre leur cohérence, la force de nos convictions, de nos revendications et leur caractère globaux et généraux. Enfin, l'évolution de ce mouvement que personne n'avait vu venir, surtout le dictateur en place par sa composition, sa durée et ses revendications marquent une prise de conscience majeure des Comoriens de la diaspora et ouvrent la porte vers une nouvelle pratique de la politique fondée sur l'éthique, la justice, la liberté et le progrès. D'ailleurs, j'aimerais également terminer par ce constat. C'est grâce à vous tous, c'est grâce à vous tous que le journaliste Oubeid, Abdallah Agoua, Ahmed Barouane, c'est grâce à vous également que deux agents, c'est grâce à vous, merci, qu'on les a libérés. Mais pas tous. Les agents de l'ONU qui ont pu rentrer chez nous, aux Comores, allaient constater que effectivement, il n'y a plus le droit de l'homme, il n'existe plus, il est bafoué. Voilà, c'est aussi grâce à vous, parce qu'il y a quelques mois de cela, les gens disaient, mais vos manifestations ne servent à rien, vous allez nulle part. Mais aujourd'hui, aux Comores, il y a des villes comme Mbeni, Fumbuni, Ntsudjini, Ntsinimuwashongo et d'autres encore se sont levés. C'est grâce à vous. Bientôt, on va prendre Moroni. Merci. Ukombozi wa Komori, dhwamana ni ndawe wawe. We mwinyi darubini na kanuni za mapinduzi, awe tsi nde Mwenyezi. Mlimadji wa mwinyi ntsi, mfanami mfuhanami, karabai uniha, mzalendo harambuwa, ye nkodo ya masikini, ye wiwano ndaye waye. Wanyonyaji wadiwaza, pvendza dudja ngapvo mwamba. Ndo mwambiyani ukaya izo Azali yafanyao Ndzuwani zilingana naye. Haukaya emakati yanu she isiwa sha Ndzuwani, no Wandzuwani, Wakomori wa Ndzuwani, ngwaulwawao, ngwatabishiwao, hata ngazirukao nayi. Sisi wandru rilo pvanu ngarambiyao wananyasi wa Ndzuwani uka ngasi ndasi nanyi. Nanyi mtsiziye, hauka paka yarohe. Nano wandru uka wafungwa, o Wandzuwani wafungwa na wafungulwa, hauka wafungwa bure. Haizo ngamdegezwa bashi nimwambiye ukaya, Paris, Marseille, sontsi piya ngasi ndasi no wananyasi wa Ndzuwani. Wadjo uka ngasi ndasi nawo jusqu'au bout wake bwareni hatru sontsi piya. Ngampare mwanama Mohamed El Amine, yatsengele hunu, ili hudja yainese maoni yahahe. Mabweni watukufu, mamwenye watukufu, wananyatru wa diaspora, handani nisipvendza nimferesheni. Naridjifereshe, mana isheo rashipara kashina beya. Harumwa idiscours ya Macron, harumwa ankili, mana pvale mtru ahikia mfalume asilagua, au mtru ahikia mtru mwendza ankili asilagua mtru mvulisha. Wakati kamba ba Lukumani ule adjihira mbarde mwenye wa ingozi mbovu, asiritowa manani, na urongoa amba ne diaspora irenge hoho, adja hunu Président Macron, adja mbaleso. Adja mwambia amba idiaspora ya shikomori iliyo pvani, plus de 400 000, nsi rende hommage. Yaani, Président Macron amwambia amba kakusuwatsaha, wami nsuwatsaha mana wao wana mana hatru hunu, be wakati de wowo wana na mana hao hoho. Donc, ba Lukumani pvo zuzi, adja dja somesewa, tsi dja mba elewa, au kaelewa. Mana waye mdzitru wa hwelewa. Pvo ntrongo yangina tsena, de ukamba ba Lukumani akolinda amba ne ahidja Farantsa, Président Macron amfélicité hulawana na zivote za mwisoni zile. Be amnanidza amba ntrongo zini zika zihadisiwa madza une continuité ya zile raka zihadisi, tsisijua amba aelewa amba vote zahe zini kapvwasi mtru asitria manani ya ukaelewa. Kaelewa. Vavo wananyangu, ripvendze rihimi pvanu leo, risimvwesheleani marahaba ha isolidarité yatru, wasi wananya wa shikomori rontsi pia, mana zo ziparao intsi yatru tsi ntrongo nyangu. Be namunruhusu nimwambieni, mana labda kamsijua zo kwamba nde ziparao wakati unu wananyatru wa Ndzuwani, hususwani zi agression ikao amba nde zifanyishihao. Wananyangu, harumwa intsi yatru mtru arongolwa mtru mama, mwanamshe wo mtru mtukufu. Mtru kapvwa sheo mwanamshe. Mengoni mwa zaibu ndzito za mtru wa shikomori, mana harumwa zitwabia zatru yo ntrongo irisao, mtru hupvwa sheo mwanamshe. Basi wananyangu leo, lijeshi la Komori, bana tsorongoa amba jeshi la Ngazidja. Lijeshi la Komori ntrongo kwamba nde wasifanyao Ndzuwani tsi haki. Mana washa wangia amba kula gari livirao ilazima nilifutsulwa. Mana ba Lukumani Gozibi asiria. Jeri yao. Donc, vavo wananyangu, na mi simwambiani wantru mama mlio pvani mjue hadisi yo, amba leo wantru mama Ndzuwani, magari yaharetewa, wasidzonywa mihono nguoni amba wasifutsuliwa, amba kawasina bunduki. Yo aibu wananyangu. Ntrongo ya pvili, des agressions zafanyishiha Malagoni, lere kwamba ne mamilitaire, wami zo tsisi zinventé, wala tsisamba ntrambo, wa mwana Mndzuwani. Lere kwamba ne 4 heures du matin, 4 heures du matin, majeshi yangia harumwa Malago, na cagoule, waende ndo wande, wandro walo arrêté wantru mama Malagoni. zo wafanya zo tsi mpaka rizirongowe pvanu wananyangu. Donc namdjuwe udziro weka amba nde ufanyishihao leo harumwa entsi yatru. Ntrongo ndziro halisi za usikitisha, za hutowa matsozi. Wananyangu ma militaire wo wangia 4 heures du matin, watriana cagoule. Namna hane, namna hane shitiso, litisidzo, wana wakalala malagoni hao, wantru mama wakalala malagoni hao, wantru muhu wakalala malagoni hao. Basi wananyangu zini haki, inyangu lini ntrongo zini. Mtru utsaha yezi taika mbane alatse ubinadamu wahe. Donc wasi rakotsaha leo, rimwenyeseni zitrongo zini zidjiro, sipvo ya hudala. Wananya ikao amba nde wafungwa, ha wengi, ha wantru mama na wantru baba, ikao amba ne kapvwa paro hana ta motif itsoko yontsi. Donc ntsaha leo pia pvani rilio encore une fois, rishemeledze ma prisonniers wafungwa pia, ma prisonniers politiques wadhulumiwa harumwa entsi yatru, rilawe nkeme, rimwambie Ngozibi, amba ne kaka watowa, waye nde ritso mtowa waye. Mana zitrongo pvanu zapara, ntsifikira amba zilawa ubishi. Zitrongo pvanu zapara wananyangu, zilawa ubishi. Wasi mrona upvani, ntsifikira amba pvwana wantru wengi pvanu, kawasina droit waende masiwani. Wananyangu ritsoshinda rikentsi maha 30 amba risende Komori pvanu ratswala. Labda, ntsifikira amba Azali labda waye nde kaelewa. Amba ujo nzie wami mda wa maha 30 amba nishuke hatru. Pvwa nkondro wizungu horana iyo. Basi wananyangu nakotsaha nimwambieni, ha humvosheleani marahaba, na humfereshiani, idjitihadi ikao amba nde mwaifanya, raifanya, hata mwenye ole aja pvani, takashinda aona ta intsi ye Tour Eiffel. Mana kula pvanu aka, ako dzama. Vavo wananyangu tsisika mundra, be ntsaha nimwambieni, amba zitrongo zidjiriwo harumwa intsi yatru leo, trongo zidjiriwo Ndzuwani wananyangu, narihime haraka, narihime rangihe, rishemeledze, be tsi haki, tsi haki za agression, tsi haki. Tsisijua wantru walio pvanu neka, wantru wajua Ndzuwani. Wahilawa Mtsamdu, wahilawa Mroni, pvale port. Wahilawa port, usenda Shitsangani. Yo même pas 7 kilomètres. 5 kilomètres, usifuye wa mara za para ntsanu. Ligari lisiziwa ta mara ntsanu. Kapvwasi usitirifu, na uhibiwa izintru. Ntsaha nimwambieni, mujue tsena, mana na muntswami katsa mundra, be hadisizo. Rina mwananyatru pvani, wasu uka harumwa zi manifestations zinu, mwamtsa shababi, mwamtsa wa 25 ans, mwamtsa wenda arrêtéwa hao, mwamtsa weka na wasi pvani, mwananyatru wo. Abubulwa vraiment de façon injuste. Ta mmahe akolia halini na djema zahe. Mwananyatru wo wasuka na we pvani, tsi mpaka nimrongowe lidzina. Donc, i agression ya diaspora, neka alhamdulillahi rabbil alamina, Ngazidja, na Mwali pvo wantru kataabishiwa, be Ndzuwani wantru wataabishiwa, na mwananyatru wabubulwa, na rimye Mwezi Mngu, ikamba ne Mwezi Mngu ambe lishikali sha hairi. Leo haumalidza, ndo ukamba Azali, ara tsafanye émergence. Be émergence ta sho shilio nasi shibenya, mana ntrini, mana Ndzuwani, pvwaka fanyulwa wana usine, wa ufanya zivedeti zile za hwenda mabaharini. Basi, tellement, ba Lukumani Gozibi asiria, ata iwona, ai wantru waye wona djapa watru isuwarisidza. Wasuwambia na mwirenge tsi ile mwipasuwe, mana ile vingi mzinga. Yo nde ntrongo ilio vavo. Vavo ntsuwamba amba wananya walozi wengi wamenyewa zivedeti zao. Nazo nde zitsongesa waenshi, wa wantru maskini, wantru wangia harumwa mitsango, wapara wanunua wana vedeti, amba ne wajua wafanye ntrongo za maesha. Wananyangu, ntrongo nisirongoa pvani zini concret, zini hadisi kwamba ne zihidjiri. Ilazima muzijue, ilazima nrizi dénoncer, kula pvanu ritsoparo rangihe, ridénoncer, upe unu ikwamba ne ndo uhidjiro. Vavo encore une fois, nsimaliza pvani, na humvosheleani marahaba, na hwambia amba wananyatru inkondro isizie, mana itso rivingia zitanafuka mngwa pvendze, ritsopara ya mavuna. Gozibi nalawe. Gozibi nalawe. Na wantru wahe wontsi pia nalawe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Awe wanyawe, wanyawe, na muhime wanyawe, muridiriki wanyawe, masiwa ya Komori wanyawe, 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 na muhime wanyawe, muridiriki wanyawe, masiwa ya Komori wanyawe, na muripve maimamu, ne maesha yaritriya hamu, unura Said Imamu, wa uwakili Komori, si mujua rangu zamani, waye mulezi wa imani, fahamu turu ya Wandzuwani, wandru ritiliya maumani, urifungisa swala, karisijua ra nyama, karisijua ra nyunguha, ini la aswiri, au ini ya dhuhuri. Ye dhwamana wahe système ya PU iliyo Komori, halitowa habari émergence. Sisi ngaridjo mwambiya ukaya le kauli ilo ngalilinganao na méfiance, ngalidunganao na violence, ngalidunganao na haina itrendwa sha PU sha kapvatsi émergence harumwa yeye. Hauka idjo nisa harumwa she itswa shahe, yaelewe uka leo karitsumtsaha. Haizo ngamdjo pare mwanamshe wangu, Jamila, mengoni mwa mawatwaniya waheze mbwana zinu, yadje hunu yarenge mrongoo, yaenese maoni yahahe. Nasi ngarambiao Azali ukaya ze twabiya mbi yazifanyao Ndzuwani, zimstahiki zilingana naye, pvo zilo mbi. Jamila. Watukufu wahe masiwa, assalamu alaikum. Za handani, za handani, ngamumshukuriyoni. Ngamumbosheleoni marahaba yahe démarche raifanya le 19, vendredi 19, le djendo ralifanya, honesa Gozibi ukaya il est pas le bienvenu. Yeza pvili, hukaya ritsipvunguze, sha nari continuer, hesa re mbwana kedjahisa, mwono heli Gozibi yarengwa pvontsi dju pvanu. Nanyi, namkena twama yokaya, pvale makataba yafanya, ila kadjarifanyiya. Hasa yeye, katsi raisi wahe masiwa yahatru. Katsi mfaume wahe masiwa yahatru. Kapvatsi mkomori yamreconnaisse ukaya ye président de la République des Comores. Sha wola raiya tu, halafu ze ndrongoo yazisinya, izo kazidjakiri. Basi nari continuer ze mbwana zahatru, ha umonesa, hesa ngamonao, hadja, sha hende hele dingo, yapvo raraha, hesa madjitso, yesa yampara, sha apvo, narimlinde omwiso wahahe, hesa kotsi mwema naye, sha ngodjuka mwema ne diaspora eka Mngu apvendze. Halafu, nyi wana wahe masiwa, namuhime, namonese, ritsi décourageha. Ngamonao ze mbi zipvirao Ndzuwani, katsurifanyiya, katsi pvadzima ndasi naye, halafu hesa ha désespéré. Harengo wanantsi piya hawafungu, kazitsina maana pvo waye djuyu, hesa ngudjo watriya harimwa ze prison, ze prison zahe Komori zidjaya, sha ngapvo ndrongoo, kokana ushindo yazifunge, nde ze fikira zahe ma prisonniers politiques. Parce que les corps, ils sont dans les chaînes, mais leurs esprits, ils sont libres. Et ils seront libres jusqu'au bout. Ça, il peut pas les voler. Yo ndrongoo yo kokana paro shinda yazirenge ze esprit zahawo, ya liberté d'esprit, yo kana paro shinda yawapvohe. Halafu nyi diaspora, namuhime, mtsi découragehe. Leo ritsi décourager ukaya, owandru kwatsudja, ritsi dwazo ukaya, owandru ngwao Komori. Apvaha namwone, owe ma jeunesse, ya jeunesse ya Komori, sa yinu hambapvi hambapvi ngetsi ngohudja. Apvo ndapvo ngwaonao une lueur d'espoir, harimwa ye masiwa yahatru. Wala wana ratsuko waona djana, apvaha ngwatsi ngodja hambapvi hambapvi. Basi narisingare ndro, ritsipvuliliye, ha uonesa le droit chemin, ukaya ye masiwa yanu yahatru nasi nao, yanu nde masiwa yahao ya leo na maudu. Halafu ritsi découragehe, narizingare ze mbwana zinu, ho monesa Gozibi. Ukaya ra leo, ra maudu, karina paro mkubali ukaya ye président de la République. Karidja kubali, karina paro kubali. Halafu sisi diaspora, ngapvo ndrongoo yo konga ndzo rikeni zo zitswani hatru. Maudu ngapvo ze élections, ye maraiya ya hunu, ye ma élus ya hunu, ngwadjo kana besoin yahatru. Ngandzao, heni mndru, ulo harimwa arrondissement, rifanye ze barua, rizipveshe ye ma élus, parce que maudu, ngwaona besoin yahatru, riwaonese mécontentement yahatru, hoka le président Macron ha recevoir Gozibi. Heni mndru ulo dans le 93, 91, 92, 94, 75, narifanye ze barua zinu, rizipveshe ye ma élus, rifanye appel, uka on a besoin d'eux aujourd'hui et demain, eux, ils auront besoin de nous. Halafu ritsi décourager, sha narionese ya masikitifu rilo nayo, harimwa wandru wanu wontsi pia. Parce que kwana ukiri wowo, watsodo rumia diaspora comorien, ke kapvatsi sange ndzima, ridjo warumilia. Pvanu ndo pvahanu wafanya appel yahe ma élus yanu yontsi pia. Mtsambo kaya barua ridjo fanya, ça va rien servir. Au contraire, parce qu'ils ont besoin de la voix de la diaspora comorienne. Randzi walo na besoin yahatru, nariprofite pvatru, riwarumilie, rifanye appel, wariumbise, harimwa ze mbanya zinu, eka Mngu apvendze. Halafu ye mwanamshe mkomoriano, ngamumboshilo marahaba mendji. Hesa ze mbwana zinu, hazipvenge he mihono yo mili. Nguziwaniyo, na pvanu ngandzo mtsidjuwazo kaya, nyi wandru waume wahe diaspora, vous avez besoin de la femme comorienne. Parce qu'elle est dans tous les combats. Que ce soit ici, que ce soit aux Comores, elle est toujours là. Halafu, je fais appel. Harimwa wananya walo Ngazidja, ngamfanyo appel. He mwanamshe mkomori ulo Ngazidja, namdjuhe, parce que si, ze zahatru hunu, ngarifanyao. Ye zabaki, nde zanyu iho. Ne lo Ndzuwani, Mwali, ho mahala hontsi pia. Rikafikiri ukaya, juzi, Gozibi yakahudja, nyontsi pia ngamdjundro hahaya. Mwende mwamonese mécontentement yanyu pia. Sha kazidjakiri. Leo ngarimlindaoni, ukaya ngamdjuhao, mvaye ze ndzia za Moroni. Moroni, ila yahatru sinaye, sha ila tsi ya Gozibi. Basi namdjuhe, mvaye ze ndzia za Moroni, parce que leo zahatru ngarifanyao. Ye armée comorien, ngarifanyo appel, ukaya mtire, na tsena mtire, nganina mezi mingapvi kamtsulipvwa, ngamlipvwa 30 euros, hau 40 euros, iyo c'est pas suffisant. Uka leo, mdje mlatso watani wahanyu ne masiwa. Uka leo, mdje mduwazo pvahanu mwalaya. Uka leo, mdje mduwazo pvahanu mwandzo mwende. Na mwane, sha msauve masiwa yahatru. Sha mtsuwone ukaya, ngamprotégeo Gozibi. Et ça, c'est un lâche. Wo mndru tsina miadi. Mndru tsina miadi, wandru kwamnika confiance. Basi ye armée comorienne, namlamuhe dingohi, ba msiwa mezi mindji. Randzi wakati ya mois de mars 2019, damu yandiso tiwa masiwani, ye mlaladje ye armée comorienne, namdjuhe, mprotégé masiwa, ba ngamfikiri ukaya, yo nde mana mwehantswa yapvo, kamdje hantswa yapvo, ha mndru mdzima, sha mkantsi yapvo, he masiwa yontsi pia. Namkena imani, namprotégé ntsi yahanyu, namprotégé wadzadze wahanyu, namprotégé wababa wahanyu. Je fais appel à l'armée comorienne, ukaya namprotégé masiwa. Sha mtsitsodaza ha mndru utsina miadi. Nanyi namshinde mdjuwe ukaya, nyi wanashe Komori, nyi maraya ya Komori, yeka mdjuha, msimo ndziani, ye armée ngedjo diviséha. Hesa pour l'instant, ye armée comorienne, katsushinda yanika uaminifu. Hesa katsumuona, mwadjuha. Basi namdjuwe msimo ndziani, apvo ndo pvanu ridjoka huona ze kweli zahe ma ye armée. Yeka ngwadjo diviséha wadunge maraya ya Komori. Ngamkazo yapvo, marahaba mendji. Assalamu alaikum. Marahaba. 28 mtsanani, eyaho warindjiyaho shuhulini, zinyavati zijaliya malahoni. Sha ngarendao kariredjeyi dingoni, Komoro ende usoni, wanantsi risa rivaliya, bunduki zike mafuzini, ze roho ritowa fidiya. Ngarambiyao le jeshi, ngarambiyao Youssouf Djihadi, ikao nde chef d'état-major, ukaya nge coupable, nge coupable, hauka nge chef d'état-major wa sirikali wao wanantsi. Ramba jeshi la ntsi, jeshi lazimu lidjafiyo wanantsi. Hayizo, monsieur le chef de l'état-major, il faut avoir le sens de l'honneur, le sens de l'armée, le sens du pays. Vous êtes là pour défendre la nation, mais pas pour défendre des dictatures, mais pas pour défendre des tortionnaires, pas pour défendre des gens qui n'ont pas eu le courage de défendre le pays. Monsieur Youssouf Djihadi, vous serez honoré, honoré de prendre vos responsabilités aujourd'hui. Et il est temps que vous le montriez. Ngamparo e mawatwani wahatru, amparo e mwanama Alikari, yadje pvanu yaonese maoni yahe harumwa udzima wahe Komori. Nous attendons un soulèvement massif de l'armée comorienne pour défendre le peuple comorien. Majeshi ya Komori, namwonese watwaniya wahatru, namtsanganyihe no wanantsi mdéfende ntsi yahatru. Marahaba. Merci, frère. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu mawatwaniya, mfikiro ntsi yahanyu ra masiwa mtsana mtsu ulala, mdjuhao, hena za urela za mwelewa izadjiri masiwani, itsongesa leo ridjihundru harumwa taabu na mashaka, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya zibadilihe ha heri kamwe wapvendze. Ngarimparaoni, bese ngamina nukta, mna kalima mna solga mtiti ndjo mfungwa handani, ili ndjibu yaka mlahiki wa aéroport. Hamwambia ukaya, wandru rabwe harimwa miembe, bapvo ngona mba hindru. Ngarimwambia ukaya, ni mndru afanye itrendwa sha pewu, ni mndru mtsimba kufuru, ni mndru mrenda nayi ye dini yahatru ya bwana fuli wabwe. Basa urika mfuli yabwe, rimwambia uka kadjadja hondji ya hunu Ulaya. Ngaripara wananyasi walo Komori tsena wadjau, wadjuhe, wambe ukaya namna tsi nda inu. Mosi, tsi mi pvanu mwambie nukaya pvadjiri matata mendji harimwa daula yahatru. Pvadjiri mafitsi, na boneu na madharau, harimwa référendum, harimwa mkontsi wa assises. Ngaramba uka izo zipviri batwili sha, wo ushindilivu, no udhwalimu wahahe ndo subuti, yambe uka harenge na djerione. Apvaha tsirenge no djerione, labeka. Apvo, tsikazana mwambie nuka kadjala horudi. Apvo rono yalo ye mwidzi. Mtsimba kufuru mrenda nayi, yaro uhitswa, yamba uka harumwa hunu harenge, yariloza rasiro wa Komori kamili uka, hariloza washe wayi, ngarimwambia uka apvo tsi djau, ngarikudjo riona, ikatsi masihu ngedjo kamtsana. Kwezi watukufu. Mwambie nukaya. Ngaritafadhwala we, e daula ya jeshi yahatru. Wo Yusufa Djihadi no wananya. Mwambie uka harenge dhwamana zahahe. Ngarimpara Yusufa Djihadi no wananya, harenge dhwamana zahahe. Tsena ngarimfwariyao. Tsena ngarimfwariyao. Haukaya, wakati ridjo waswili, ngwadjo huona, ze nkaro zaho zenda mro. Ngarimpara Yusufa Djihadi hamtafadhwali. Ndeno wandru, ndeshe kundi shahahe. Ndeno wandru ndaye, wakubali ukaya ye daula, yo kedjo himili ya mndru yendese kumbi ye ntsi yahatru. Mndru yatsimbe kufuru harumwa ye ntsi yahatru. Yerende tsi hindru, ha daraja uka hamba harenge, ha utovu adabu, ha madharau, ha udjibona. Ngarimwambia uka Yusufa Djihadi, na keradhi, yaelewe message inu, ya ukaya, ye ntsi yahatru ila kena udjua ukaya, ya ikundi fulani, hau ye wandru fulani, yo tsi nde hali sisi randzao. Yo tsi nde hali umma uliyo, harimwa ulemengu wa mwiso daraja rahonda. Ngarimwambia wasaya wandru zatru na nde opposition wakaya, waka mazahidi, waonese batwili zakaya, hata idje honde, kwadja subuti wambe uka tsi djau, haukaya, inu mbwana ya leo tsi mbwana ya mare. Ngaripara opposition, wadingo dja Ulaya, wedje para wandru wendja mo salini, riwapare ukana, wapare wandru le wadjo waringariye pvanu, walo Ulaya. Ripare opposition tsena wadjau, walo Ngazidja, wasubutu warenge dhwamana zahao, wasubutu mapareni. Hauka rika ndo kedja zindze djiri, ngwadjo para wandru zatru, mbaba hangu na mdzadze hangu, hasi sontsi pia, bo Mngu ahipvendza wa masiwani, waralwa hitswa pia, ike daka ndaka. Karutsulinda, batwili ya mafitsi leo, rwambie ukaya, wananyasi, wadzadze hatru, ngasi tayari wende fidiya, ika watwaniya wahe ntsi, ngedjuruhilwao. Apvo, karutsu saza, namna ya hwamba, na namna za urenda, itso tsi ndo tokaya, ngari amini uka ye daula yahatru, ketsula, ngandzo daula ya kweli. Eka walo pvandru wandzo daula ya kweli, walo masiwani wandzo daula ya kweli, basi ngapvilo pvake fidiya, haka wananyasi waralwa hitswa, wananyasi watumulwa manani, wananyasi ngwafao prison, ala kulli hali, na zambie uka tsi djau, kwezi watukufu. Pvengo nde mana riparao opposition, relo masiwani relo hunu, warenge dhwamana zahao, ba wakati udja. Amfikiri ukaya, wakati wadja unu, kotsi wa upvenya, kotsi wa ulatsa wakati. Risari hondro maharibi ya nkodo. Risari hondro maharibi mankudu, ngaramba ukaya. Hena mdzima ndasi, yadjihudumu, ba wakati ngedingo hudja, ika ngapvo watsulemewa, si wasa ngaramba, rilemewa, sha ngartsulemewa, harimwa zembi zahahe, hata rimkaze kifu. Kwezi watukufu. Ngaridjo onesa ukaya, sisi ni mndru atsuzalwa mdjini hawo, hazalwa dahoni hawo, hazalwa mabavu yahahe, yapvo wandru zatru wananyasi wa Ndzuwani na wa Mwali, na kubali uka ye masiwa yala hatru sinawo. Ye baadhwi yahawo ngariwaonao, harimwa mikontsi inu. Sha ngaridjo uka wendji watrawa. Wendji watrawa sababu hindri. Nongo amini uka ye ntsi ketsondesiwa namna ladhimu yendesiwa. Ngariwapara wandru zatru walo masiwani, na wanu walo hunu wahezisiwa, wakubali uka si ni mndru hazalwa mdjini hawo, hazalwa ne daho lahawo, hazalwa ne bavu yahahe, hazalwa ne she isiwa shahahe, sha si wandru wadzima. Karina paro upatsa baliana, besho ukaya baadhwi yahawo ngwatsitsambaza, wilo ndo ze faida zahawo. Watukufu kwezi, ngarilo mwambia nukaini. Mumwali, ye Mkomori, Mndzuwani ye Mkomori, Maore ye Mkomori. Be sha uka ngariono zitimbi zifanywao, ha bahati mbi, na ndo subuti, andjo tsi amna taliki yapvo, na ndo subuti, ministre de l'Affaires étrangères, yaka ulazimu ke nge dhwamana wahatru tsena wadjau, yambe uka le siwa na lende, likazwa radar, likaziwa mizinga, ili wanadamu wa nduzatru wao watsidjuwa dja harumwa le siwa lahao, litsidjuwa ratru nenda harumwa le siwa lahatru, lalitembea mla ladhimu, na ndo subuti wahimilie, badi roho na haya, badi wokwa na haya. Ala, e kalima ri waswili hunu ka ukwatsina ngozi ya haya. Rika ulindo ke zadjiri juzi, ika ulazimu ke wa démissionner. Eka wade mwendza haya udémissionner, sha riambiwa uka kwatsina ngozi ya haya ngarizionao. Madamu kwatsina ngozi ya haya, ngarizionao ha masihu na mtsana, ika ulazimu riunde namna ya wambia. Na ndo subuti wambe ukaya eka mndru ngondo Maore, ngalazimu atsindze visa, badi zo urisa. Juzi yaka harumwa télévision, hasubuti hamba ukaya, subhanallah. Hasubuti hamba ukaya, badi mndru latsungwa bafungu maskini. Hasubuti hamba ukaya, ni wandzo ne Maore, na renge visa nge yende, ba shila siwa indru djina, halafu hadja hadalani mwanashe wahe. Subhanallah. Hasubuti hene ngwambo kari bale tsende Ulaya, bala hasani valide. Hau valide ndahu. Boko ya valide le soko mndru tsi ndaye. Ye hindri, hata kadja zamba, wadira bohoza, djiro litswa hindru, subhanallah. Nari lawe affaire. Ridjo kama sula siwa Komori mndru azalwa harumwa le siwa lahahe, yazalwa harumwa mdji wahahe. Ridjifahari yo he identité ya Ukomori. Tsena ngaridjifahari yo ngaridjibuwao. Rimwambie ukaya izo zontsi pia si wananya ritsanganyihe. Walo Mwali no wadjuhe, walo Ndzuwani no wadjuhe. Ba ngariwonao ka population yahatru kayidja djuhe namna ladhimu. Sha ndo ukaya enge rikubaliana, kapvatsi ukutuzi bo hari. Kapvatsi ukutuzi bo hari. Sha izilo muhimu lo kari ke pvadzima, ifanye zidzima, ile bwana woyi, rimwambie ukaya nkulu wa maharibi yahe ya idja, rimsampanye. Apvo ngaramba ushe kundi shahe, no wana mbamba wahahe, wado djuheli wendao. No wadjuheli wendao, ba pvanda rawazingara pvanu, karina wapulilia. Eka pvanu wazingara pvanu karina wapulilia, na ne tsuri djo waparisa, ngwadjo kene mdzima, rita shuma dzihoni, ni mdzima ngudjo huva ze nkaro za mindru zahahe. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba. Ezidjiriyo harumwa she isiwa sha Ndzuwani na mwele ndrondrondro uka tsi haki. Nezidjiriyo harumwa she isiwa zontsi pia tsi haki. Nous appelons tous les partis d'opposition, nous appelons tous les opposants à agir. L'heure a sonné. Nous leur demandons d'agir. La société civile fait son travail, fait son job. Maintenant, aux politiques de se joindre à ce mouvement pour qu'on porte le coup fatal et on dégage ce système. Ngamdjo para e mwanama Sheha, yadje pvanu yenese maoni yahe. Sha kabla ya ukani waswili pvanu, ndo wambie ma militaire, ndo wambie ma militaire wadunge mifano ya heze ntsi za saya. Militaire kadoreme population. Militaire ye udjuwe mwandzani wahe, mwandzani wa militaire nde population. Chef d'état-major, eka we chef d'état-major, we tsi chef wa dictature, maudu ngaridjo hukumu he responsabilité yaho, ha udjafi wandru kangwa wawo yentsi inu. Mwanama Sheha. Salamu alaikum watukufu. Kwezi mashababi, kwezi wadzadze hatru, kwezi manotabilité wahe Komori ya leo na maudu. E barnamaji yahangu ipangishiha hodjibu mdzima e mazuki watru wa usiku wa djana à l'aéroport, ikao e mazuki watru wawo wo ukana makazi hunu ndasi nawo waroha he namna ze taabu ikao ndo zashimwa wanadamu hama ndasi, wende wadji ro upande ula ula rutsu ndjiyao wadjo udja hunu maudu. Sha baada mwa apvo, ngamdjo weshelezi za kalima. Haukaya eni mdru yadunga imamu ikao katsudjuwe Fatiha ngwisomo nayi, ye kadju waswili mbapvi hanu. Fundi wangu hanambiya ukaya eka nganyo shioni, bahi yende daraja hata mna shioni hoziswa ledziwa kadjatowa. Hoziswa e mbuza shiyo kadjatowa, hoziswa mkate kadjatowa, ba hata yada ne mila, ye kashindi yapve nkandu hula hatru awo mdjungu. Opvo nge tsikandza nambe mze wangu wokaya, Raka radhi ba ngamwesheleo 2016, e namna raka choisi le roi. Na pvanu Ngozibi, pvanu adjo henda hata yelewe tsena ngwelewa. She ye hatwari iliyo, nda wananyasi raka choisi, raka mtwala Ngozibi. Ya zila ho henda ngamfikiro zila ndizo rirumao leo rishanje. Opvo nge tsidjo andza nambe mze wangu wokaya huhini, haukaya ngo wambweza tsufanyishiha. Bwana Ngozibi hadjolaya, baada ya djolaya e dunia kamili hata ye mwinyi haziono. Apvo kudjadjoenda pvala upviro mbafuni, usubuti umhakikisho kaya horwa la ndrongo, horwa la sha madhambi. Sha kadjorwa la heri bo mfaume. Na pvanu namshinde mrambuwe kaya, rambuwa ndrondrondro kaya. Pvanu e mipaka yahe Komori, yo eka uwaniwa, pvanga wandru ranikiwa, isimu lelo, si nde rambwao ndo wadjuhu wa Fedjimba. Sha karina tsodo lirwa rezungulani lo hauka pvala Fedjimba, wala kwadjalala wasiuha, apvo nge mndru atsitsodo renga isimu ya wandru lelo, ye urumia, ba ye namna mtwaliya mwambao Ngozibi ndrabo. Badi ngamdjo pva fedha, heyina madjilisi yadjo kahandza yake tsandraya, mtsohuntsa nyezi djana, ngaridjo ulipva no yadje, iho tsi hwendesa ntsi, nyi wandru mdjilekezao kaya, ngamwendeso ntsi iyo. Ngamwambao Ngozibi ndrabo, iyo nde ya kweli. Hauka yenge ngampangao Ngozibi ndrongo ndjema, pvo yadja pvanu. Idjo kauladhimu haukaya ntsi maasase, owanazidjana walo pvanu. Pvanu wanazidjana rawadunga pvanu, ba ngarandzao rifanye mipaka hao namna wake kwarishindi, wadje wafanye zidi ngofanyiwa djapvo ko uzifanya. Sha nyinyi kamtsu conseiller Ngozibi ndrongo ndjema hauka pvo yadja pvanu eza mwando, idjo kauladhimu wambe narilauze, rione tartibu, yo paro wandru wanu, ridje rirongowe. E namna e masiwa yatru yendao, sha tsi ndo tsokaya zila mfango hula ndo mivuvuni, mwende mivuvuni, mroshe mivuvuni. Opvo nge mi tsidjo ambile notabilité ya Komori. Mke makini, ripvoshele hadji dzima. Rasi ranyi, rionese o utukivu wahatru ndasi nanyi, ukaya mbaba Lukumani, o wakati wisa udja, mhara ya pvayinu, wahesala wa wandru piya ngwazambao, ye abakisha, ye hambwa msubuti na nde diaspora yahatru, ikao ndo iliyo. Pvanu eka yangapvo mndru welewa ndrondrondro e manif yanu, mndru atsidjo djeleza nayi, ola ngu hadalo, kapvatsi mndru hado mndru. Ena mwanadamu ngu défendre e droit d'État, iyo nde mo ikao ndo ilona e ma autorité politique, no wanazidjana wanu, ikao ndo washuhuliha ne komba inu, no wadzadze wanu, watsobula no hunwa, ara mfumontsi, ara mfumbili, wadjundra opvanu, unu maandamano yahoka entsi yahatru, iredjeyi he namna ikao rikana usalama watru ndasi no wananyasi wa Ndzuwani na Mwali. Hautowa barua ndjema ya maferesheo yahe nyafwamba yahangu hauka mi mdjifahari hakuu. Mi mdjifahari he nyafwamba hakuu. Haukaya e ndrongo yafanywa no mdji wahangu wa Hahaya, tsiwapvoshela marahaba hauka hula ndo hulo ya dana mila. Hula ndo hulo ya dana mila. No rudi no hamba hukaya, o wazee watru wa maha rizungulao ndasi nao ze mfumbili no lozo wanatru hunu, hofanya za entraînement ra wakaze ze djoho hula. Amwambiyo wazee wangu kaya tsiwapvoshela marahaba wadjau, na ndapvo yaka kwadjandja harumwa e circuit yaho siku wa juzi, waparwa harumwa yezi djuwara, nezi djuwara, wende wo mnane. Pvanu karitsurumwa chef de canton, ngamwandzo nambiye mwananyasi mdzima ukaya, utsiparo wazee watru walatsiza e mahaba yatru ndasi nao wodo waroneza ha mdzima mdzima msirini. Wazee wangu waunga mwashukuriyo hadji kuu, pvo watsundja harumwa e piège ya mwenda mbuda. Amwapvoshelo marahaba ba kwadjakiri wasu. Lesera msiru, lawa, awa ndo ahukandziani wanu, wanu ndo wanadamu. Apvo nge, hokaza kifo mrongozi wahangu, tsidjwamba wananyasi wa Ndzuwani, niwapvoshele marahaba wadjau, haukaya pvanu wandru tsitsoshinda weshe adhana hadzima, eke kuduma hapvo msiri dju, pvo tsoka mdzima hesha pvo layi hadjuse mwananya. Opvo nge ngamdjo amba Ndzuwani na Mwali, uka o wakati udja, tsena o wakati udja, hauka waziona, ndasi ridjo uzamba, sho wadjo uzamba, kwadjaziona, kwadjakaya pvo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba. Na wenesa ukaya notabilité, e jeunesse, o wandru washe, o wandru waume, wontsi pia, wahimi imara idzima, ili ridumize ye système ya pewu inu. Nous appelons les forces vives de la nation, les notables, les intellectuels, l'intelligentsia, les ouvriers, les techniciens de s'unir pour dégager ce système, pour que notre pays retrouve un rythme normal, pour recouvrir ses libertés et ses droits. Ngamparo mdzadze hangu ikao mengoni mweze symbole zaheze mbwana zinu. Rangu wakati rarenge ambassade, rangu ye acte 1, udja leo nge pvanu. Nana à travers yeye, o wandru washe wontsi pia, zidjihadi, ikao pvatsina nyi ze ndrongoo zinu kazidjadjo hima, yadje pvanu, mtsomona, hena wakati si umwenesaniye, he djitihadi yahe, na zila mbwana ikao nguzifanyo. Mdzadze hatru Sharifa, karibu. Liberté, c'est tout ce qui nous reste. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. Assalamu alaikum. Kwezi tengwe djitukufu, ha ndro ume, ha ndru washe. Assalamu alaikum deux fois. Ngetsika upvesheya marahaba harumwa le tengwe linu. Ba tsika na tamani zo usiku wa leo, uka ngamdjo dja pvanu, ridje riferesheyana, heze habari za Gozibi, ajali ya Komori. Ajali ya Komori, nde yatsongesa rahima pvanu, yapvo nge naripve hambo ndzimbili, narizidi watwaniya, narizidi ritsidécouragihe. Enge tsika handza nimbwesheleni marahaba, surtout ndo wandru wazade hama nami. Narendeleye ye combat yinu hata jusqu'au bout. Jusqu'à Gozibi ya sebontsi. Karina ulemewa. Karina ulemewa. Hauka yinu combat, yinu combat ya ukaya tsi ya mdzima. Yapvo nge ngamdjiviwa pvo nono le tengwe. Yinu tsi nkodo ya mdzima. Kotsi dzima kalidjurema kotsi. Enge ye ngambweshelo marahaba ho wanaume wa undro watwaniya wedja pvanu, kwayadjombo wandru wazade. Ngani mmononi, nami ngambeho message yaho wandru wazade walo malahoni. Wandzani wangu, watsitsodo lina nendo dahoni wenipara. Na wadjuhe wadje pvanu. Na wadjuhe wadje, waringariye rifanye combat. Leo ngamdjo zime telefoni. Haina mwandzani wangu natsumwona pvanu, ngamdjo zime telefoni. Wo wandzani wangu nawo niwono haina dimanche. Ne public. Engeye, tsika mwandza nimwambiyeni ukaya, bo wanama, bo wana hangu, narifanye combat hata Gozibi ya sebontsi. Muda utohale yapvo Mnyezi Mungu ngudjo ridjibu. Mwanadamu ndedi ngwandza ya minye mwanadamu hama ndaye. Sha Mnyezi Mungu kadja paro minye shumbe shahahe. Bahi narikazane komba, narikazane komba, narikazane komba. Assalamu alaikum. Ndo wenesa ka mdzadze hatru akana msafara hwenda Komori, heze mbwana yazifanya, hashangaziwa, hamenasewa, kapvatsi ndrongoo mbi yatsufanyiwa, sha mba ka, paka ye système irohe, paka waroha, yadjozi ya ze habari zinu. Ngamwene ampare mwanama Abana, ili hudja yaenese omkataba wa ndrabo wasinyewa ne raisi yatsuparo votiwa pvahanu, yadja hunu yalala pvontsi, yabanda yahama mwidzi, yasinyisiwa mkataba yatsuwelewa. Haizo Abana, endelea. Assalamu alaikum. Ewa pvani tsidjiviwa natriye drapeau ya shikomori yatru. Mana wantru wengi wa baadhwi ya wantru wakao wamba ukaya ari wantru wafanyao maandamano, wani ngwao yapvo urongwa tu Azali nalawe. Azali nalawe. Azali nalawe. Be, wao kawana hana watwaniya wa masiwa yo manne mukiri. Leo, tsonesa ukaya, wasi uvendza ya masiwa yo manne ya Komori, hususwan siwa la Komori la Shimaore. Mana ntrini? Mana mkataba wa aibu, mkataba Azali Assoumani, bwana Hera ndrausinya. Unu mkataba wa utsampua ya masiwa ya Komori. Mana Macron amtria tapis rouge, mana pvola tapis rouge, wanyudjuwa daba, daba. Pvale mtru amotsaha arumie daba amsinyise mkataba mdziro, mtru mtria masera, Ndzuwani, wakati wantru wepara daba, wantru mbishiya ngoma tsena ke daba la timu mpa. Yapvo Azali, tapis rouge ile, ile yakotrulwa masera. Ule mamdjufumo, akozinisiwa ngoma, ile andrasinye mkataba wa aibu ule. Pvo pvani tsana mwananyangu pvanu atsodja aeleze ha luha ya Shifarantsa mwananyatru Saif. Be wami nakweleza Shikomori. Pvale mkataba ule, wantru warongoa amba pvale, ile wantru wafanya concession na Maore, mkataba ule kapvwasi raisi wa Komori atsoka wontsi. Hata Ikililu pvani wantru wako warongoa amba ule président Maslaha neka kakubali, pvwakosinya na mkataba na François Hollande, itrulwa harumwa mkataba ule, mba pvani lazimu rizie ma migrants, ma migrants, c'est-à-dire Azali akubali, Azali Assoumani, Ngozibi akubali ukaya Wandzuwani, Wangazidja, Wamwali, wendao Maore, wao ma migrants, itrulwa harumwa mkataba migrants comoriens. Pvapvo iyo aibu ya handra. Harumwa mkataba wo itrulwa départ irrégulier, yaani pvanu maraisi wa Komori pia hata wa Azali akarongoa amba wantru waendrao Maore, wao wasenda harumwa shisiwa shao, zo tsi départ irrégulier. Harumwa mkataba itrulwa départ irrégulier. Aibu. Haya, ndrongoo muhimu. Pvani tsikia mwanamshe Mngazidja. Mwanamshe tsula kokentsi pine, tsidjuwa dzina lahe. Akana kofanya hazi mkina kolea wana, mkinishiha, yo tsi aibu. Inyumba heka iliva, mkina ilisho ta tolwa be, ari arende ha gouverneur Ngazidja mkubali zo. Wami gouverneur Mngazidja nde Hassan Hamada. Gouverneur ni mdjo nde Hassan Hamada. Basi mwanamshe wo tsi mkia rongoa pvo djana, amba pvale mkataba ule Maore tso, itso jerege Komori na undo raisi wa ndrare mwa tapis rouge kadjoka raisi wahe. Akotrulwa bole, na pvale kazi, mba pvale non seulement mkataba unu wakoregeze Maore, be mkataba unu wakoudza na izisiwa zasalia hususwani Ndzuwani. Sabu mdjuwa amba en 1997, wakati wa zitaharaki zaka idjiri Ndzuwani, pvwa groupe yakorongolwa rattachiste, yaani rattachiste wakotsaha amba Ndzuwani idje rattachewa na Mfarantsa, irende Maore de Maore. Zitrongo zo kazakiri, basi mkataba unu Ngozibi yadja usinya, Ndzuwani sasa uriudziwa aibu. Mana ntrini, ntrongo ya handra, harumwa mkataba itia amba wasijotia radar, wanyujua radar yo gangala, yaani yo mamilitaire ndo waidjereo. Radar yo itsoshinda yone, pia zimarkabu zitsolao neka iyentswa Domoni, au iyentswa Mramani, Nyumakele, itsoshinda yone pia, nyangu markabu zitsolao harumwa imabavu, hususwani ya Ndzuwani la kabiliye Maore. Itso, be radar yo, wanyu ujua amba wantru watso garder radar yo ntrini, mamilitaire, radar yo hali. Vavo pvutsoka mamilitaire wa Shifarantsa, watsoja harumwa isiwa sha Ndzuwani, tsisijua amba 10, tsisijua 20, tsisijua 30 be, yaani jeshi la Farantsa litsoshika Ndzuwani, lidje likontrole iradar yo. Iradar yo yehendziwa, yo tsi ya urenga tu image reona na zuri internet, ya ureona zi, be iradar yo, kakule ona vedeti, neka mapêcheur, neka wantru komba tsaende Maore, wao takatsoamini, mana ijeshi la Komori, na gendarmerie ya Komori, ne polisi ya Komori, kwasina vedeti, neka wana mkini mbili ntraru ne zo madzaza Moroni, vavo yo vedeti za zitso contrôlé na police de l'air et des frontières, yaani ya Shifarantsa, yaani mapolisi wa Shifarantsa, nde watso arrêtéo, watsolawa Ndzuwani, harumwa Idomoni ne Nyumakele, wande wa arrêté wananyao, ikomba watsaende Maore. Wayi wa arrêté, swamahani. Watsoambia amba deni nde alione vedeti yo. Watsorongoa amba ivedeti ini ya mtru urongolwa Abdurahman Ahmed, waika mtsamdu Ndzuwani. Wao mapolisi, pvutsoka mapolisi. Harumwa mkataba, pvutrulwa accord judiciaire. Madzeke isinywa 2013, be ihakikishiwa amba magendarme wa Shifarantsa na mapolisi wa Shifarantsa watsoja Komo, yaani zisiwa zasalia be hususwa Ndzuwani, waende warete mtru, wamvele Maore, wandra mfunge. Yo vavo, Ikomori, ule uhuru raurenga, ukadamisiwa. Azali adzihi uhuru wa Komori. Ntrongo ya raru, pvwa mkabala wa misaada wa ibu. Madza Saifu atsojeledze, 150 millions zini Association Française de Développement, AFD, watsozirumiao, na harumwa 150 millions, watria harumwa mkataba, hususwan shisiwa sha Ndzuwani. Mana ntrini Mfarantsa ajorisaidiao, ajorongoa mpaka hususwan, mana ntrini, mana wastaha warenge Ndzuwani, waifanye koloni, urdialo warenge Maore, waifanya koloni. Vavo wami sipvoshilia marahaba, i collectif yatru unu isinye déclaration ya ulaani mkataba unu, wananyasi wa Borwa na Borwa, Madzesha Madoshosho na Ufaharu wa Komori watowa déclaration, sente watowa déclaration, vavo wasirisanyesa amba vani, madamanu yani, tsuka tumba Azali nalawe, Azali asiruwa, Azali asitie mashivani, Azali asitorture. Tsiki habari mbari pvwa mwana mtsashi Ndzuwani, abubulwa, atana kiliha, washibarakani ya wani, andradzihwa, vavo wasi, risiwani liano pvamoja masiwa, be karisi tumba, Azali, Azali, Ngozibi. Marhaba. Ntsu ya baba hamreme ba, liloba, liloba. Asina dahe ya mnadzi, nazala si basi nadzi, waidzi, waidzi. Tsena, waidzi, waidzi. Djuwa naliwale, zire wawade, Komori wale, zilawe. Mana wanyu kamdji uteza pasi. Vavo wanyu mapetana. Umfungu capitaine Sambi. Umfungu libéro Salami. Umfungu ataka Djifu. Liki yanyu, Twali wanyu, Malte wanyu, basi dje mriyao. Basi dje mriyao. Match yandisa hata sekondi. Waramia, wadjiamia, wadjangamidza. Mwezi ngwa haki. Yaza udjaza makesi, udjidhulumu waba waisi. Ri ushtaki ya Mungu, he mweza nguvu nde Mungu. Yaza udjaza makesi, udjidhulumu waba waisi. Ri ushtaki ya Mungu, he mweza nguvu nde Mungu. Azali djakwe, na Kiki djakwe, na Amisi djakwe, na Djaza waye djakwe, na Sufi Djihadi we djakwe, na wamdunga madjakwe, na rihimeri wa dégagé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi wa Komori, mdjihundra harumwa entsi ya Farantsa, na wadjihundra harumwa Komori waridungao harumwa ze ndzia za internet, nganimbusheni kheri na baraka. Sontsi pia narambe, hasbunallah. Hasbunallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Vous voyez le drapeau que je tiens, c'est le drapeau des Comores. Et à côté de moi, vous voyez ce qui est écrit : combattre la médiocrité. Donc, je tiens justement à signaler une interview qui s'est produite justement dans un média français qui s'appelle TV5 Monde, où le ministre qui a signé ce chiffon que je vais vous montrer tout de suite, il a dit tout simplement que ce qui est dit dans le rapport, c'est faux. Je vais vous montrer ce rapport que je vais le déchirer devant vous parce que c'est un scandale diplomatique. Ce rapport, c'est une trahison. Ce rapport est un chiffon. Ce rapport, pour la première fois de l'histoire des Comores, depuis la création de l'histoire, depuis la création de l'État comorien en 1975, c'est la première fois de l'histoire des Comores qu'un ministre ose dire que Mayotte est française. Depuis 75, on a tous vu Ahmed Abdallah 1, Ali Soilihi, on a vu encore Ahmed Abdallah 2 en 1978 jusqu'en 1989. On a vu encore le président Djohar, on a vu le président Taki Abdoulkarim, on a vu aussi le président Azali 1 qui n'a jamais osé signer ce traité. On a vu encore le président qui a été voté en 2002, comme vous le savez, Azali 2, parce qu'Azali 1 c'est 99, Azali 2 en 2002, il n'a jamais osé signer ça. Et comme vous le savez bien, en 2006, il y a eu Sambi, il n'a jamais osé signer ça. Et on a trouvé en 2011 le président Ikililou Dhoinine, il n'a jamais osé signer ce chiffon que vous voyez devant moi là. Et on a vu en dernier, Ikililou Dhoinine, il n'a pas osé. Et tout ce que je venais de vous dire, c'était pour vous dire que le traité que vous voyez devant moi là, qui a été signé par le ministre comorien des Affaires étrangères et le ministre français des Affaires étrangères, Jean-Yves Le Drian, c'est un scandale. C'est qu'on dit en arabe, yinu hambwa jarima watukufu. Azali Assoumani na Assoumani Dlamini wahuzu pour la première fois de l'histoire des Comores lesiwa la Komori la Mayotte. Tsidja pvanu kwezi, je suis là justement pour vous montrer les papiers parce que Souef Mohamed Elamine, ministre comorien des Affaires étrangères, veut nous prendre comme des médiocres. On n'est pas des médiocres. Les Comoriens, les intellectuels et aussi les enfants comoriens, surtout de la diaspora, réveillez-vous et prenez ce document et le lire pour comprendre. Nous ne sommes pas, et dire au ministre comorien des Affaires étrangères comme quoi nous ne sommes pas des médiocres, on est des intellectuels et on sait lire ce qui est écrit. Azali Assoumani, qu'est-ce qu'il a dit avec le président Macron ? Macron a dit : Mayotte est française. Il lui a répondu : Mayotte est comorienne. C'est pas les paroles qui comptent. Ce qui compte, c'est les écrits. Les paroles s'envolent, les écrits. Les paroles s'envolent, les écrits restent. Ce qui est écrit, ce qui est vraiment lamentable dans ce projet, vous voyez bien ce qui est écrit noir sur blanc. Vous voyez avec moi, la première page, c'est la page qui mentionne clairement ce que la France a décidé de faire avec l'Union des Comores. Ils ont expliqué avec un langage fantaisiste que même les intellectuels ont du mal à comprendre. Je vais ouvrir la deuxième page et la quatrième page parce que ce sont les pages qui contiennent les informations très dangereuses pour la souveraineté des Comores. Qu'est-ce que dit la troisième page de cette, comme moi je l'appelle, cette foutaise diplomatique ? Qu'est-ce que dit la troisième page ? La troisième page de la partie 2 qui parle des actions communes dans la partie C, qu'est-ce qu'il dit ? Sous réserve de la bonne mise en œuvre de ces mesures, les modalités d'octroi d'une aide budgétaire feront l'objet d'un accord séparé. Une fois ce dispositif de lutte mis en place, la partie comorienne va se décider afin d'aider la France d'installer un radar à Anjouan pour faciliter les interceptions des migrants comoriens. Iyo hamba aibu wa Komori. On parle des migrants comoriens dans un pays qu'on dit que Mayotte est comorien, on parle des migrants. Subhanallah. Je vais aller maintenant dans la deuxième page, comme je vous ai dit clairement tout à l'heure. Comme vous le voyez bien ici, à travers la partie 4 qui parle de relance de la coopération bilatérale décentralisée entre la France et l'Union des Comores, subhanallah, le président comorien, ou bien entre guillemets le président comorien, à travers son ministre des Affaires étrangères, ont aussi osé parler de départ irrégulier. Ça veut dire quoi, départ irrégulier ? Ça veut dire, pour la première fois de l'histoire des Comores, le gouvernement comorien, l'État comorien accepte de manière officielle que Mayotte est française. Aibu kwezi watukufu wa Komori. Et pour finir, je vais finir par là, pour ne pas monopoliser la parole. Il est très important que les Comoriens sachent, parce que il y a beaucoup de rumeurs à travers les réseaux sociaux surtout. J'ai entendu une intervention du ministre comorien de l'Intérieur qui était en train de ridiculiser les intellectuels qui se sont manifestés pour contrer ce rapport, cet apport, ou bien ce traité, ou ce chiffon, ce torchon. Qu'est-ce qu'il dit ? Il dit, il y a des Comores qui sont là à dire n'importe quoi, des choses qu'ils n'ont pas lues. Je vous invite tout de suite à lire ce rapport, même si je vais le déchirer tout de suite, parce que pour moi, c'est une honte à la nation comorienne. C'est la souveraineté des Comores qui a été bafouée depuis 1975. Aucun président comorien n'a osé signer ce chiffon que je vais le déchirer devant vous, parce que c'est une insulte à la population comorienne, c'est une insulte à la nation comorienne, c'est une insulte à toute la nation comorienne. Je vous invite donc à lire, ne pas vous fier des discours, parce que depuis 1975, tous les présidents comoriens montent aux tribunes des Nations Unies. Qu'est-ce qu'ils disent ? Ils disent Mayotte comorienne, Mayotte comorienne. On a tous entendu Azali, Sambi, président Djohar, jusqu'en 94 où la question de Mayotte a été retirée dans les débats des Nations Unies. Tous les présidents comoriens, ils parlent de Mayotte. Mais c'est la première fois de l'histoire des Comores que ce chiffon, qu'il a eu un traité bilatéral qui écarte Mayotte des îles Comores. Donc c'est une insulte, je vous invite à le lire et je vais surtout inciter les intellectuels, le comité mahorais, l'association Goshao qui sont à Moroni, de descendre à Moroni pour manifester leur mécontentement face à la signature de ce torchon, ce brouillon et aussi cette forfaiture diplomatique qui a été signée parce qu'effectivement, les Comores, je pense que le ministre des Affaires étrangères, Sohamed Elamine, ne savait pas ce qu'il y a à l'intérieur. Parce que, vous rappelez-vous, en 2018, quand il y a eu le refus d'accepter les Comoriens qui étaient expulsés de Mayotte, qu'est-ce qu'il a dit le ministre des Affaires étrangères ? Il a dit, en tant que ministre des Affaires étrangères, je ne signerai pas un document qui expulse des Comoriens de Mayotte vers Ndzuani. Et ce qu'il a fait aujourd'hui, ça montre que c'est de l'hypocrisie diplomatique. Je vous invite donc à dénoncer cette forfaiture. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je le déchire devant vous pour que vous puissiez voir. Je vous remercie et je vous demande pardon s'il y a des mots qui ne sont pas bons. Et je vous remercie. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amwelewa, amwelewa ye mana owandru watrelelwa ni Azali na ye Mwinyi wasinyi mkataba. Arielewe fasiri. Ndo ukaya ye Mfarantsa harambuwa ukaya Azali nge harumwa situation ya faiblesse. Azali katsina soutien ikao yontsi. Haina ndrongoo mndru yadjofanya hatsodjo sinye, ni yarenge foto nde na Macron. Le foto yarenga nde na Macron tseli. Azali ngena damu harumwa mihono yahe. Azali kadjavotewa, hanika mhono wahe mndru yavotewa. Haizo mndru hama ndoyi ikao katsina soutien ikao yontsi. Haina mkataba wa ndrabo wa kimbuhu, hadjo usinye hauka kadjakana zo hamba. Ya Azali hamakewa tsena na unantsi, hauka mwanantsi baishe, leo ngasi harumwa tabu, sha ngaridjo tsaha ze tabu zahatru harumwa uhuru, rahana ukaya rike harumwa furaha, harumwa utrwana. Wakomori warenge uhuru wahawo 75, sisi wandru wa huru, wala karina uhulwa ni Mfarantsa, karidja paro hulwa, kana urihula. Haizo mkataba wa Azali, président yatsuvotewa, o mkataba wo karidja ukubali. Haizo ngamparo mwanamshe wangu Fatima. Fatima djarenge mrongoo, yaenese maoni yahe. E mwanamshe wangu woyi, e mwanamshe wangu, samahani, e miziki ina sisi wa mbali. Tsikandza nimweneseni le picha la leo laho Wakomori. Anyi udjuwa mdru ndo msaidie. Wo ngwandzo saidiwa. Msaidie, hahondrana matso ha matso ne mwanamshe wahatru woyi. Hamkabili, hamwambia ze kweli zahahe, pvatsina unyanyara. Libaki djindru djau kadjashinda bata marongo. Watwani wahatru, tsawanu. Salam alaikum. Salam alaikum, surtout les femmes comoriennes. Et les hommes aussi. Bon, ngamina message nazo nimwereye, Msaidie. Ne secte ya Ajali. Ajali udjulwa le dzina la Gozibi. E message amwambio. Vive l'Algérie ! Merci, monsieur. E message ngamwambio Msaidie. E mna mdru mbaba uwo, e mna mdru mbaba uwo tsimparisa ambassade. Yeye, déjà ena nkudi. Ngena nkudi, kaubidi, mdru mwendza nkudi. Yatsihime kamba, akatsaha baya, yadjibu, mdru tawa. Adjoka rambia fanya dja, ele guru lahe, handji ambassade, mana ka karibu na ambassade. Sha himi hakandza ndjibu. Na mimi tsimwambia les quatre vérités, tsimwambia kaye mshamfu, tsimwambia kaye mwidzi, tsimwambia kaye ze mali zahatru, tsi mausamishana, kula yapvitsiwa, ho Champs-Élysées, ila nde mishana rikwenda rihoso, ya nde mali yalawa, nde ne famille zahao wontsi pia. Wayahidwa kana maleti, kana ruleti, yenda ntabisha, bona tswa ina renge ze maleti zo radjua, ezindru zilo mwoni hula. Kadjafanya dje le gondzi la Fakri Mradabi, mana wo rimlapviza ndrondrondro shahada za hanyongoa, mana ngena nkili mbapvi. Ba mrongozo Msaidie, randzi leo, kautahwa baya, mndru trawa, mndru be hanywaho utrawa, wendza ambassade. Siku ye polisi kawa, djo kawa mhifadhwi. Dja le guru la ajali. Gozibi. Bon, message ya saya, yahe mna idjomba, yaka unambia ukaya, pvwa ze lunettes zahangu, izo nakana kaza za soleil. Tsimwambia ka ntsoda za ndja mdjibu, mana ndjakandza nitsidja ze nkudi, amndru wendza nkudi. Apvasa ni ngodjo niona, ze lunettes nakana kaza tsi nda zinu. Ami sûr ka ngoniono, bo mna mndru mdjomba. Nano wandru, parce que ngapvo wandru wageteo, walo ambassade, kaono wandru waili wa Komori, ngwapveswa raka waparo, wambia kaya, ngwadjao, ye wadjo pare polisi, ba hata udjo kawaswili pvale polisi nga uhimiliyao. Kade liyo tsi ale apvo, ngwadjo ba ye ambassade. Ngwadjo mndru ngwadjo ndo wapara renga rendez-vous wedja à domicile, wedja we signer na papier. Donc, yapvo, ngaridjo kaendjeza 1 centime ya ushinda rido walipva. Parce que sisi, eka ngarido ambassade, riona ye polisi rihimilia, haini saya, ni saya, wandru ngwadjo leme, wandru ngwadjo bano, ambassade yatru tsi nde heli inu yakaya. Donc, amrongozo, ajali, ajali uwo, Gozibi. Amwero message ya saya nwambie ukaya. Ajali, ndrongo za diplomate we kuzidji. Uzalwa na ndrongo mbili bahi, widzi na urahitswa. Ze ndrongo izo we uzidjua. Eza dunga trawa, be usa uzifanya, ufanye devoir yaho. Huhibi, huhibi, huhibi. Hurihitswa, hurihitswa, hurihitswa. Alemewa uziye. Ba wakati mndru ona haya. Ende hata hadjipvungua, pvala hadjipvungua haronesa haya. Ula. Ola mna mdjomba, yaka unambia ka nipvwe ze lunettes zahangu, hadjo kamwambia ajali yapvwe ze lunettes zahe. Sha kadjo nambia mimi, hadjo mndru ndo mrongoza, mwambia ajali ukapvwa ze lunettes. Ba mimi katika tsimwambia ukaya, tsuwe siri kadjo kubali, na mimi ze lunettes katika handza, tsidjo katsizipvua. Halafu eza dunga apvo. Endelea, endelea, endelea. Ngamveshele marahaba ye équipe yahatru, narike ma fiers. Narike ma fiers. Narike ma fiers, bari mtru mshanani. Apvitswa mshanani. Apvitswa mshanani, kapvatsi hata chaîne ya télé ya mbitsa. Kapvatsi, naone haya. Naone haya ya rentsi, ndrongo za diplomate, ya rentsi zo wenyizo. Ba ngwawo, ngwawo pvanu. Assalamu alaikum, sendeze Allah. Nari mreme kotse mwanamshe wahatru Sudjai. Yaenesa ndrongo nkuu, ndo ukaya, owandru wao wakaudja hunu, we bwarara, apvaha ngwao hama wedzi, hauka nde le dzina lahao. Narelewe ndrondrondro wanama watukufu mdjao harumwa ze manifestation zinu, uka rihundru ushindzi wa handani. Nanyi mdjao ndji leo, ndo mwambiani marahaba, naridungie ze ndrongo zinu, hauka radiso hundre mavuna. Owandru ikao wakaufikiri ukaya ngwadjo kaurisasanya, mwasasanya. Kwatsusubutu upvira pvahanu pvwa wandru waili, ye dunia wawadjua. Ngamdjo para, e mwanama Quraish, mwanama Quraish, yadje pvanu yaonese maoni yahahe, na ukaya narijadidishe ze bwana zahatru, ha ukaya radiso parisa marunda. Mwono juzi yadja hunu, haka hama mwidzi, hende zahe hama mwidzi. Quraish, endelea. Watukufu wa Komori kamili, mwaima umbeli hangu, mulio mwarimwa Ifarantsa kamili, mulio mwarimwa libara la Europa, na idunia kamili, hususwan walio Komori, hayi zaidan walio mwarimwa ishisiwa sha Ndzuwani, Mungu namnusuruni, amhafadhwini, amdjaanlieni kula za kheri malagoni hanyu, insha Allahu Taala. Watukufu, tsimi pvanu umbeli hanyu mwana wa Shikomori, à la gauche Ndzuwani, Shikomori, ile wantru waelewane. Ikomori isitambiha, Ikomori isivuriha mwizi. Ikomori yandzo uwade. Na mtru aitiya uwade uwo nde Athumani. Na pvani Wakomori ntsani mwambiye namba, wantru waenda hata wasinyalo uwade urongolwao cancer, neka uzingare isha, wantru ushudukuwa. Wantru kalishi, i cancer yatrendra yaangamiza omwili kamili. Musikiya zo zihidjiriyo mwarimwa eshitsiwa sha Ndzuwani. Ina takriban suku saba, pvwa mwana wangu alorengwa 4 heures du matin, abubulwa, nao tsi mwana afanyao siasa, wala tsi mwana aparo ngia harumwa siasa. Vavo tsifanya barua, na pvani tsibuza vavo ndregeli barua, mana tsitsodjuwa nangia mpevoni neka tsafa. Na wanyu montsi piya mtru atsangie mpevoni, ya farudhi afe. Ntsibuza ndregeye ya maneno nayarongowa. Mana pvo wana makakatu, warongowa amba ritsu mmenase Azali ntsani muwe. Tsimwambiya Azali amba nisidiva. Na iyo farudhi uride mauti. Iyo farudhi nidive. Iyo tsi hwenda mwanashoni, waye apare bahati asigodjewa. Wami tsisigodjewa pvani ndio pvani, mtru anigodjewa nde Mungu. Na hwambiya amba ya mamilitaire wa Komori walio Ndzuwani, pvwa Wandzuwani, pvwa Wangazidja, pvwa Mwali, tsi wasitiya kagulu. Be, tsipvolwa madzina mararu, nami ntsuwadjuwa, wala ukashindu ntrawa tasuku. Mana mdamsha shintsoka Ndzuwani ka Mwezi Mungu apvendze. Wala wakati kosi mbali. Tsipveleshewa video pvani ya torture zifanywa Ndzuwani. Musona zi torture zini, Wandzuwani wasitrulwa wahitorturewa. Nami tsibuza nimwambiye namba wasi Ndzuwani ritsodiva. Ritsodiva, tsena ritsodiva, ha modeli iliyo amba isika tarehi, mwarimwa masiwa ya Komori, insha Allah. Nibuze nambiye mamilitaire wanu wafanya zitrongo zinu. Amba Ndzuwani kawasina shiva. Kula afanyo zintrongo zini, aswime zidhwamana zahe. Mana wasi wa Komori kamili, hususwani Wandzuwani, risirenga zatru dhwamana. Hahumwambiyani, amba Mndzuwani aremwa, Mndzuwani atezwa sheri, uwo wa Shimoroni, uwo wa Shifumboni exactement, yaani uwo Mkomori. Zizo ziriparao, na ikao wami leo nistambiha, mwananyangu mtruma matrulwa mihono warwa mahele, kaswira sertamba wawe, zahimpara mwananyaho so utsotambiha. Mana ustirifu watru, nde wanyu wanantru washe mlio pvanu. Wanyu ndo ustirifu watru. Na wasi neka karamu stirini, vavo wasi sawasawa na mbuzi na nyombe. Vavo leo ntsa ndrongowa amba Azali, nisirongowa hashidibwa vavo. Wawe nyombe, wawe mpundra, wawe puru kula mistiruni. Mana mwananyaho mtru mama, au mmaho, au mtru mshe waho, au wafanana waho, kwapvendzo kubali be pvo iliyo amba wawe mtrwana, wawe mmakuwa, usizo nazo normal. Be nisidjuwa Wakomori piya mlio pvanu. Iyo aibu, mengoni mwa zaibu wasi Wakomori. Na huwambiya Wandzuwani kamili wadungao pvanu. Na huwambiya mbuze ndrege vavo nambe vavo Wandzuwani amba namke hashiri, mana uku ushe, na Wandzuwani nsidjo amba wanyu djo bi hatari, wanyu djo zina hamba harusi, wanyu djo zina shigoma. Zingoma zame ubihwa, Wandzuwani namwime mshuke mzine zingoma zo. Na hupvelesha barua wa Ngazidja kamili. Ntsi mtafadhwalini wa Ngazidja, wanyu djozi na Sambe, wanyu djozi na Djaliko. Izi ngoma zahandisa Ndzuwani, ilazimu musibadziye Ngazidja. Kamsilishe zingoma za zinu nde Ndzuwani. Be, ilazimu ni malde yahandisa be zalisiwa, zintrongo zike zontsi, ile mvula na ule kasipare pvanu pvo uvira. Vavo mtsonikalia radhi neka tsamundra, na hwambia wa Ndzuwani mtaambihao, ntsi mtafadhwalini kamsilawe nkeme, wala kamsiliye, mana mwahilawa nkeme, musilia, utungu utsolawa, utsopvunguha. Be mwahirwa zi, utungu utsobaki waripvo eroho, na utungu webaki waripvo eroho, isuku ya lazimu ni ntrongo zifanyishihe, kafutso kapitiye tsoko yontsi vavo. Vavo tsisika mundra, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Narienshi wa Komori, naripvendzane wa Komori, narikena imani wa Komori. Relewa ndrondrondro, o usiu wahe mwananyasi. Wandru wakotowa ma mercenaires o Komori, wakati yo suni kwa traki, rido tsamba za mo ndziani, zamba ukaya, ngapvo madjini yandjo, yalo ipvembeni, yarengo wandru, yala makartasi ne yali rakandziha. Ne Komori za yaswili no pvanu rakahandza riwaswili. Diri djara ngarandzo redjezwa dingoni. Ne bwana harusi woyi. Kao ye tsi raisi, sha ye bwana harusi. Bwana Azali Assoumani. Emna intervention wahangu, tsimwesheleziza en 2016. Rike ipvembeni. Tsimwambia Azali ukaya edjahazi webaliya, kena haswilo bandarini, no wandru wapasha wenao, kuna uwaswilisha, ngamonao yalama. Hadunga na Karihila, kadjaswili naye. Hadunga na Shatwiri, kadjawaswili naye. Hata ho wandru wawontsi pia. Owanama wao ngamdjo udjo wesheleziza, ukaya intervention iyo tsiambe pvembeni. Epvo nge, holiho bwana harusi hanambia ukaya, ntsike mle. Ntsoka handza ndje nionese e utungu wahangu ne raisi woyi, ukaya tsimwesheleziza, e raisi mwi harumwa e maraisi wa Komori, yende mhandani, hata hadja hundru isimu yambwao Gozibi. Epvo nge narihime, ba ngudjo lawa. Na tsena ngudjo lawa ndene raha rahamia hahe, ngaridjo wonesa baku yakana nvuu, raha na Firauna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. E mobilisation yahatru naizidi, hauka radisa ure marunda, ngamdjo pare mwanama, Ustadh Fahar, yadje pvanu yarenge zipaza sauti. Marahaba. Ladies and gentlemen, today I have to tell you thank you so much for your action in the last week. Avant tout, je tiens à vous remercier mille fois, surtout les combattants qui étaient avec moi au cours de la semaine dernière pour donner une leçon à ceux qui croyaient qu'ils sont les plus forts. Kwezi watukufu, Ahmadi namna mdjuwao, daiman, wakati windji, mi urongoa shiarabu ika mrongozo, owandru wasaidiyao efujari, hau emafujari waikayao, ndo warenga entsi yahatru, sha leo, tsika udja pvanu, ha dakika mbili, niwenese makalima mashashi basi. Eya mwando ika ulazimu ike nyontsi pia mkao courant ya uka rilapviziwa ndrondrondro, riterroriziwa, rione hama laba, sha ntsuamini uka daba lidjorenga mndru yamba havotiwa, ngena majeshi, ngena akili, ngena mapesa, limrende mwana zidakani, rende hata harumwa ye ambassade wao, wadotsundjia baada riwasasanya. Izo ndizo wandru wendza akili wako ufanya ndeze action sha tsi ndo utetezi. Awe nge, e diaspora, khaswatan, ndo wa Paris, monesa leçon, monesa uka nganyi nvuu. Naye haina utso udjuwa nge lazimu yo yake ukura ya uka waridharau, warilapviza, warioneya. Sha izo niwambiao, e diaspora inu. E diaspora, nge idjo usa Azali no wandru wahahe, re ankili yahao, re ze mali zahao, re ze nvuu zahatru ngaridjo uwausa. Reko walo Komori mdjuha, reka kamdjadjuha, almuradi kaulazimu ike msa mmono, e dalilu ya uka ngapvo wandru pvanu wadjitowa, e muhimu yahao wa nshindo. Wanama wendji, pvanu ngapvo ndrongoo pvoko izo mi handza nidjibu pvanu, hauka Facebook, tsina ushinda nidjibu wandru wontsi pia. Basi ngamwadjibu pvanu. O wandru wanambiao ya ukana, yo urisa mndru wa madawe, wasoma dini, udo enda harumwa mission ya mada zila. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, kadjaparo wambiye maswahaba ya ukana mwende mawane ba mbaki pvanu. Sha Mtrume haka utrende wandru wamdungu. Eka tsimwambiyani ya ukana, entsi yahatru wandru ngwaulawao hifa, wandru ngwafungwao, wandru waterrorisewa, wahibiwa. Eka tsimwambiyani ya ukana namwende mawane nkodo iyo, tsibaki ntsu mdungani apvo izo ndrabo. E namna randzao entsi yahatru. E namna randzao entsi yahatru yenshi harumwa amani, basi iyo fierté. O wasaya wanuzisa uka, e pvanu nge uparisa Kiki, awe nge uparisa Azali, e udjofanya. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambiya ukana, إن من أجاب على كل ما يسأل. Haina mndru udjibu, haina suala uzisiwa لمجنون, ilo daba. Sha kabla rane djawabu, pvanu niwambiye le djawabu, ngamwambiya ukana, e mwauzisa uka, e pvanu ngamrendao ndrongoo hindri nizo mfanyao. E pvala sababu wandru wala mwaka wauwa, ikaubidi mtrende mwauzise, ngamdja mnuzise. Izo nidjuwao mimi, ndami no wanama. Ikayao waka ma efficace. Esha tsongeza, ratsuka riufobo wa mdzima ridja naye pvanu lelo mdja mumwono. Ndapvo karikana pupa, haswa ndami ne mwana mamba itambo no ze kipuwe kayo rika uka pvwadzima, no wananyasi waka pvanu. Rikana fidjo djindji, rikandza rende mbio, mahala wikayao, rikandza ribale magari, rirudi, rifanye mission, yo nde mani. Sha ngapvo ndjo mwambiyani ya ukana. Eka lelo ngasi pvanu, mwono uka rika utowe ze carte zahatru, eka ipasa ze carte hau ritsike na nationalité, kezina ukaya, she muhimu hatru, ngarandzao rike na ntsi wekayao ngedjo uyenshi, kibinadamu na amani, na sisi, e mana raka ufanya zila ndapvo ridjuwao e mahala rendao, apvo nge ngamumrasilo yoni ya uka. Mwono uka, hata aéroport, o aéroport, haina uyelewe zo ndrongoo za ula, ngapvo zone ikohambwa ZEC. Zone d'évolution contrôlée, apvo iyo re ze radari re, wandru wekayao ngwapviriliyao wontsi pia, iyo tsi mahala mndru ufanya bêtise. Ba tsikandza nambe uka, eka ipasa wa Komori, waenshi harumwa amani, watsife mndru tsena, basi mi fahari ngamdjo trende, no ili, ezidjoka udjiri zidjiri. Basi no waparisa, eka Azali na Kiki, eka ipase Komori ngamdjo uyenshi ndro, basi no waparisa mdjo towa ze roho zahao, ba inge ndjo ufani wadunge. Ile ndele djawabu nyi wandru wekayao ngamwambao uka, e pvanu nge uwaparisa udjo renda. E Kiki na Azali, waumbwa wadje wauwe wananyasi wafe, halafu sisi, ribaliye mwau, au ribaliye koruba irendera watuze. E bahati wahundra na wadjuwe ukana e mahala waredjei Komori, nde force d'ordre yaka uwapviriliya, hama ndziya hafa yazingizwa ni nyatsu. Sha nge tsi ndiyo, wadjadjo redjei Komori. Apvo nge mwambiyeni ya uka, e udjo isho yatsahao, eka uno isho yalatsao. Amumnikoni twamaya ya ukana. Muda utsowa hale. Insha Allahu, insha Allahu. Entsi yahatru ngaridjo uyirenga, eze dalili ngizo. Tsiwambiye ukana, na mwende mwahambiye ba amba ngamdjo mrihuze, na pvala, nyinyi nde mwaka karibu no ukari mhuzeni nyinyi. Nyinyi nde mwaka karibu ya ukari mhuzeni. E ngamdjuwao baada ya waswili, hautimizi. Baada ya Azali ya waswili, ngapvo kalima ikayao wo mfano uko utolwa, ubao hambiya msumari ya uka, فلقتني يا مسمار. Msumari ngo nrunguo ngamkozo, uyo mbao nde yambiya msumari. Basi msumari yaka udjibu, hamba ukana لو كنت تسمع, eke uwo ishiyo, الدق في دماغي لعذرتني. Enga ngo ishiyo ze nyendo naremwazo pvo dahatru, basi mdjo nsamihi. Basi e pression ra irema Azali, hadjihundru nde ngo écrasé. Sora mnika karina ukawalesha, na mke makini bati hale katoka ne ntsi yahatru, وجزاكم الله خيرا. Mredjei na mdje ngasina confiance, inshallah, وشكرا. Ngamdjo karibisha mwanamshe wahatru Alawiya, eka nge pvanu, aka hadjandzi ha, nudjarego mrongoo, Alawiya. Na wenesa ukaya kwezi watukufu wahe diaspora, ze mbwana ikao ngarizendesao, zandiso djane marunda, na nyi ngamuyaonao. Assalamu alaikum. Tsihimi pvanu, harimwa ha lidzina la mwana wa shikomori Ndzuwani. Pvwarongolwa nyengi. Marahaba. Pvwarongolwa nyengi za Wandzuwani zo kweli. Rikiya amba wasi karina kweli, lazima nirambiane si kweli. Izo ziripara Ndzuwani, ristumu. Mana karaka shindru shimoja, wala karisi shindru shimoja. Be ndrongo moja nde nimtsahao uswamaha. Amba riumbwa be karafanisiwa. Karisi piya sawa. Karisi piya sawa na nyatru. Remwa risikodza. Pvo waliomba kawasikiya. Be ndo waliomba wasihomba zinyungu. Be wasi karisihomba risikodza. Pvapvo namfanye différence. Amba wanadamu riumbwa be karafanisiwa. Pvwa Wandzuwani wamdunga, pvwa Wandzuwani amba kawamdunga. Be shikomori shirongowa toujours amba, fi moja yaola ngawani, nde zontsi piya. Zo kweli, kami tsikubali. Leo na karisi bubulwa, rina haki ribubulwa. Kalo risi ulawa, rina haki riulawa. Mana rimwenyesa Azali, amba toujours rirende mbovu. Mana wasi karisi mbovu. Wasi karisi mbovu. Rishemedza. Amani, amani. Wananyatru wa Ndzuwani. Narilishe, be ndrongo rizirendao ndziro. Narihime Wandzuwani, ridjiwaniliye, pvo wangadje waridunge. Wami binafsi, ntsimwambiyani si kweli, nakorongowa amba mgadje kapvendze Mndzuwani. Be djatsipara amba Mndzuwani we kadjipvendze. Lazima niridjipvendze pvo muripvendze. Lazima niridjipvendze pvo muripvendze. Be mbidi karadjipvendza, kapvtsudjuwa mwaripvendza. Wananyangu wa Ndzuwani rilo pvanu muswamihi. Be, on est là pour la vérité. Risike pvanu rifanye hypocrisie. Ça sert à rien. Mana kakarambiana si kweli karitso maruha. Pvwa waliyo mari wasikodza, wami nisikodza. Sa hunu. Famiyi yangu ya hunu. Be wa mamangu wa Ndzuwani. Ndzuwani haremwa ulawa ude Ndzuwani kamili. Tsina mshe mwananyangu arrêtéwa. Pour rien du tout. Torture. Surtout tsirongowa i quartier ya Habomo. Wa mwana shimtsamdwa sha Habomo. Na kamsudjuwa Habomo, mwaishuka port. I poste ya Bavuni, Habomo ya Bavuni. Ndrongo ndziro zisilao nde harumwa i Habomo. Pvanu nkama nde natswala. Narilishe. Be Mndzuwani itswanu ngwo wekentsi, Mngwana itswanu ngwo wekentsi. Be kahimi. Renyese Wandzuwani Ngazidja. Amba si wanadamu. Wengi wantru walo pvanu wa Ngazidja. Wandzuwani rilo pvanu wasikontewa. Na wengi ndo walo pari pvanu. Amba ukasikubali walawa. Wami, tsidja harumwa manifestation mbili. Ya pvili tsono haya. Kati pvashiya shiromani sha aha. Pvwa mwabweni, hadja ima bavuni hangu, ya mahaba amtoliyayo shiromani shile, na kashipvishiya, tsishito tsimtamani yasho. Yo mahaba mwanyise aha. Wami na ima pvanu tsashinda tsisikwana, shinu msibiya, amukali ara des émotions. Des émotions na muswamihi. Nyangu siku iyo, sikweli utsalawa dagoni. Hahuka amba simoni yani haya. Mana nahidja simwambiyani shini. Shini nazo humwambiyani. Be zo ntsu shina nimwambiyeni. Marahaba, marahaba mengi. Zo murifanyiyayo. Na zo murisaidiyao. Mwezi Mungu ndatso mlipva no ndjema. Na wami message nisilanse Wandzuwani. Wangwana wetsonu ngwo wekentsi. Leo musonyo imihono maheleni na manguoni. Neka kamwaona amba yo mbovu. Tant pis pour vous. Tant pis pour vous. Na muhime. Rihime rimsaidieni. Be kamtsosho mwalala. Rahima, radungamana Ngazidja. Amba dja rimsaidieni. Tant que kamwahima. Vavwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naridai haki zatru, ridai unafasi ya ili edja zinu zitsidjiri tsena. Hasira na utabasamu zitsike ndo ndzia, maudwe damu ya huwana tsitsi tihe tsena. Ndzuwani nde yaremwa, sha le twaifa pia likosa. Bera muisi pvili lidjupvona itosa. Kini pvanu Mngu nguri hukumu, pvora mkosa, na risujudi rimtsahe msamaha, leza ripasa, amani na upole, amani na maswilaha, djimbo lahatru amani, inu nde yatru swilaha. Amani na upole, amani na maswilaha, djimbo lahatru amani, inu nde yatru swilaha.